time for episode 5. Something I think the show does really well is leaves you with a lot of questions but answers some of them along the way, but only enough to make you satisfied and keep you guessing. I think it's very smart of them because then you go, okay, this question was answered, now I have 2 more. And bit by bit, they introduce more of the story, which I do think is getting better as it goes along, more intriguing. And then it has the side plots with the cursed objects, but also the cameos. I really am enjoying the cameos. Something that I was thinking about, and I do not think this is correct, but can you imagine if Doom was sent from the future into the past to help Qatar every time a serious issue had arisen where he could be in danger? That would be very interesting if, say, they did that. I'm not saying they are, and I don't think that is actually what's happening, but can you imagine if he was sent through different periods of time back into the past to help him at maybe his most vulnerable? I definitely can't wait to see what this episode has, because it will have a good cameo, plus we were finally introduced to that woman at the end, and now we need to know more about her. Straight into cutting up some fish. That reminded me of Moonlight Chicken for a second there. We getting a chef? I don't know, the music implies something eerie right now. The perfect housewife, maybe? Who's not the perfect housewife? perfect No such thing as being perfect. perfect Okay. Oh, the distorted way the camera's held. She killed all of her lovers? Uh-oh. There was something spilled on that table there. Okay, quite a few people. Yeah. พ่อรูปแม่ลงมาทำไมอะ Is she the new wife? But what is she really? Who is she? ดีทานข้าวกันก่อนไม่กิน Yeah, I don't think she wants to. How long since then her mom กลับมา passed? นี่นี่กลับมาก่อน Honestly, they don't even look old enough to have a... He doesn't look old enough, I should say, to have a child that age. On Earth. Okay, nice establishing shot. Oh yeah, he made them lock him up for their own protection. I mean, at least he's being fed. I wonder how many days he's been in there now. You never get a sense of how much time has truly passed. Again, I feel like that's part of the distortion of the show. He's refusing to eat. And I need to eat. They knew how to dress this actor, this character. No matter how old he gets, he knows what fashion is. นี่วันนี้ก็ยังไม่ยอมกินอะไรอีกเหรอ I'm guessing he feels 3-4 responsible. วันฝากเธอดูแลโดมให้ด้วยนะ Oh, where's he going? ของที่พวกนายจะไปประมูลกันนะจะช่วยโดมได้จริงๆใช่ไหม Apparently, that's why he wants it. Because we know he doesn't have memories, because he's not this dome. We need to find out more. Oh, I was like, who's this man? He looked so different to when he looked at the beginning of the episode. I was like, who's this? คุณคะคุณอิงที่มาอยู่ใหม่ใช่ไหมคะ Yeah, you two are nosy. ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ชื่อมณีค่ะส่วนนี้พี่จินดาแล้วก็พี่พลอยค่ะเมื่อกี้อะค่ะพ
วกพี่แอบเห็นคุณอิงกับคุณก้อง น่ารักกันจริง No, ๆ you เลย didn't นะคะ happen to see. You were แล้ว nosing. ค่ะแล้วก็คิดถึงสมัยก่อนเลยนะคะ ที่คุณบุษราก็มายืนจูบส่งคุณก้องแบบนี้ก่อนไป You're ทำงานทุก comparing วัน his แต่ก็ไม่รู้มีปัญหา first อะ wife ไร to his new wife. อยู่ๆคุณบุษราถึงได้ She killed herself. I mean, it had to be something dark. It's this show. But why? Was there something to do with mirrors? Food? Perfection? And here she is. Dead. And a ghost. สักพักในท่านี้3ลมหายใจนะคะ ย่อเข่าขวาไว้ ยืดหน้าอกท่าท้องหาเพดานซ้าย So she just seems to have this kind of เข้าออกนะคะ middle ซ้อ upper class everyday life ขวาไว้ so far. Well, things are gonna change. ก็ไปแข่งกับใครอย่างนั้นแหละก็นิสัยที่แข่งที่แย่งชิงนั่นแหละค่ะ คุณพี่ก็ต้องระวังสามีคุณพี่เอาไว้ดีๆแล้วกัน Oh wow, they talking about her. ไม่สนใจเป็นผู้หญิงฉัน Oh, so she's poor. And they're all high society. Well, she came from a lower social class. If it's her they're talking about. ขอบคุณค่ะ Well, I don't trust her. We'll see. ขอบคุณค่ะคุณ นิสาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนิสา คุณอิงมาเล่นโยคะเป็นครั้งแรกเหรอคะ ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ Okay, she's ขอบคุณ complimenting ค่ะ her. อิงไม่อยากเป็นตัวถ่วงใครอะค่ะ ก็เลยทำเต็มที่ Wow, did you go for an intermediate or higher class? ไม่เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันเลยค่ะ ใครพูดอะไรอะคะ Yeah, well, we just heard them talking. คุณนิสามาเข้าคลาสด้วยเหรอคะทำไมนี้ไม่เห็นคุณนิสาเลยอะคะ They're so fake. นิสามาเข้าคลาสตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ แต่ที่คุณมณีไม่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจ้องจับผิดใครอยู่หรือเปล่าคะ Good on her for calling them out, even if I don't trust her. Good on ว่า her. น้องอิง See how fake they are? ตั้งใจกระตือรือร้นดูดีมากเลยนะคะ Sure, that's the ไม่ใช่ reason. ราริกรารีเหรอคะ เหมือนเมื่อกี้จะได้ยินว่าราริกรารีอยากจะเข้าสังคมชั้นสูงค่ะ Yeah, you have to put them in their place, because otherwise they'll continue to do what they're doing. จะได้เวลาแล้วล่ะตอนนี้เด็กๆคงรอเราแล้วล่ะจริงด้วย Bye bye. เด็กๆก่อนนะคะ Bye bye. ขอตัวก่อนนะคะไปเลยจ้า คุณอิง สู้คนกว่าที่ฉันคิดอีกนะคะเนี่ย Maybe she didn't have the confidence until you bit แล้ว back. คุณอิงไม่ต้องไปรับลูกหรอกเหรอคะ She doesn't have any. ไม่มีลูกอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นขึ้นไปคุยกันต่อที่ห้องฉันดีไหมคะ ฉันเริ่มอยากจะรู้จักคุณอิงมากขึ้นซะแล้วสิ Uh-huh. I mean, right now she feels like she's got a friend. Someone who's not looking down on her and talking about her. Him and the gum. I wonder how much wealth he's accumulated. เชิญครับคุณคาถา You calling him the hermit? Or is that Dome right now? Interesting design, because it feels like something from the past mixed with the future and the present. การประมูลของเราในวันแรกจะเริ่มในเวลาเที่ยงตรง ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สนใจของในรายการต่อไปนี้มาเข้าร่วมการประมูลที่ห้องสมุดของโรงแรม So interesting, because this is someone who's immortal, so he's seen the world เรา change. จะเตรียมไว้ให้ทุกท่านสำหรับแทนเครดิตการ์ดในการประมูล Oh? ขอให้ทุกท่านพบเจอกับวันที่ So ดี you have to use that instead of a credit ทุกท่าน card. ครับ ครูกระทาครับ I guess it's ของ just to ที่ show เรา how ต้อง much กา you ร really do จะอยู่ have. ชิ้นสุดท้ายในการประมูลวันสุดท้ายครับ Oh, yeah, of course. The last piece on the last day. งั้นจนกว่าจะถึงวันสุดท้าย
ถ้าเกิดว่านายมีอย่างอื่นที่อยากจะเก็บไว้ที่ Go and พิพิ get ธภัณฑ์ them. นายก็ไปประมูลมาได้เลยนะ อย่างไอ้ไข่ฝังมุกที่นายช ปา อบ เปเช่เอครับ It's นั่นแหละ there's ระหว่างนี้ something ฉันว่า about ฉันจะพักสักหน่อย Tripov. นายใช้ The บัตร way ก็ he ได้นะ kind of is so to the point and correct. Like there's no emotions behind him when he says ผมมีของ things. ผมขอตัวนะครับ Such an interesting character, but it's like he has no emotions, and he's always correcting him, but it's done in such a funny way. เตรียมตัวมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ Of course, he came prepared. Is he calling June? Oh, he's watching him. That's a little bit creepy. Okay, thank you. The setup is very... I don't know. The music goes really well with it as well. เชิญนั่งค่ะ It's almost like she wants to be perfect as well. Look how everything is set up. Oh, we're back to the food part. Uh-oh. ทานซุปร้อนๆหลังออกกำลังกาย จะช่วยผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ขอบคุณค่ะ And she's not gonna refuse it because she doesn't want คุณ to. อิง but ไม่ she's ต้อง being ห่วงเรื่อง rude. คนพวกนั้นเลยนะคะ เขาก็แค่อิจฉาคุณนะคะ พอคุณอิงได้แต่งงานกับคุณก้องที่ทั้งหล่อแล้วก็รวย แถมยังหนุ่มยังแน่นอีก They ผู้ just หญิง want to ข look องเรา down on อะ her. ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงริษยาอยู่แล้ว That's what it is, คุ and ณอิงว่าอย่างนั้นไหมคะ they're just using the stereotype of nosy neighbors. อันที่จริงแล้วอ่ะทุกครอบครัวเขาก็มีปัญหาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ That's true. อย่างคุณมณีเองก็เพิ่งจับได้ว่าสามีนอกใจ Oh, แต่ตัวเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ สามีของ How คุณ do you- จินดา กับคุณพลอยก็แอบกิน what, together? ทำไมคุณ Uh-huh. นิสาถึงรู้ทุกเรื่องเลยล่ะคะ Who is she to know all of this? อาจจะเป็นเพราะว่า ฉันอยู่ชั้นบนที่สูงกว่าใคร Oh, ๆ ยิ่งสูง ยิ่งเห็นทุกอย่างชัดเจน above everyone else? Like, เห็นก I ระ need ทั่ง to take in that คน as a ที่กระโด different ดจาก meaning. ดาดฟ้าลงไปข้างล่าง คุณอิงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ That's free ฉั to นไม่ see. ได้สนใจหรอกว่าสตอรี่ของคนอื่นเขาจะมีความเป็นมาอย่างไง แต่ฉันว่าคุณอิงกับคุณก้องเนี่ยเหมาะสมกันมากเลยนะคะ เพราะคุณอิงเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง แต่มันก็ติดที่ว่า Are they เขามี perfect? ลูกติดเนี่ยแหละค่ะ ยังไงเขาก็ต้องเอาลูกมาเป็นอันดับ Oh, is she trying to convince her to get rid of the และตอนนี้ daughter? เนี่ยคุณก้องก็เริ่มแสดงสัญญาณความห่าง I feel like she's ใช่ the ไหม devil. คะฉันขอถามคุณจริงๆเถอะค่ะ Like, I mean, she's manipulating คุณ her. สองคนมีอะไรกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรอ ไม่ใช่ว่าก่อนแต่งงานหรอกเหรอคะโอ๊ย That's what I mean. Like, she's getting these little things to egg her on to react in a way. ขอโทษค่ะคุณอิง คุณต้องการอะไรอะคะ ลองทานซุปดูสิคะ ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ ลองทานซุปดูก่อนค่ะ See everything behind it. She is. It does feel like the devil playing into the hands of someone. It's almost like signing a contract here. She doesn't really blink that much either. Uh-oh. Yeah. It doesn't feel normal or something that she would be so eager to eat it like that. คุณใส่อะไรแปลกๆไปในซุปคะเนี่ย Uh-huh. That's why you shouldn't have had any of it. Um, ในนี้มีเกลือเสน่ห์อยู่ Charmed. Here we go. มันจะทำให้คุณอิงได้ทุกอย่างที่คุณอิงต้องการ But there's always a price. คุณเคยได้ยินคำว่าเสน่ห์ปลายจวักไหมคะ มันอาจจะฟังดูโบราณไปสักหน่อย แต่พอหลังแต่งงานแล้วเนี่ย ฉันก็ได้รู้ความหมายอีกในหนึ่งของคำนั้น
Interesting. กลับมาแล้วเหรอ I mean, she's gonna be like this. She's young, you're the new mom. Her mom's dead. มันคือคำว่า Power and control. Here we go. อำนาจ และการควบคุมยังไงล่ะ She'll get him to do everything she says. And we did see something spilled on the table right at the beginning, so I'm guessing นั่นก็ that คือ was การทำอาหาร a มัด future กับ event. หัวดูนะคะว่าชอบไหม Let's see what happens. Because again, it's about power and control. But will this kill อ him? ร่อยอ่ะ ชอบใช่ไหมคะ ขออีกได้ปะ ได้สิคะ ผู้หญิงเราสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้เรียนหนังสือ ถูกจับให้อยู่ในครัวตั้งแต่เด็กๆ ถูกด้อยค่า ไม่ให้จับหรือทำในสิ่ง He ที่สำ wants คัญ all of it. จะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือบอกความต้องการอะไรก็ไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้ นั่นก็คือการควบคุมผู้ที่ถืออำนาจนั้นอย่างอ้อม What is she? Oh, is he now desiring her in a biblical way? She's gonna get ไม่รักอิง very strung up on the power ก็ลาไปก่อน and greed of it. ได้ ๆ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อควบคุมผู้ถืออำนาจนั้นได้ จะมีโอกาสมากจะมีโอกาสน้อย Take the power. Yeah, look. I knew it. Look, she's looking at the daughter. Like the wicked stepmother. That's what it feels like. This storyline is the wicked stepmother. Oh. That's her. I was like, what's going on with the hand? ทำไมถึงนั่งอยู่เฉยๆล่ะ Who are you? ไม่ต้องมาสนใจหนูหรอกค่ะ ถึงหนูเล่นไป ก็ไม่ได้มีใครสนใจหนูอยู่แล้ว แปลว่าที่จริงแล้วเล่นเป็น เคยเล่นได้ Does she feel แต่ตอนนี้เล่น neglected? ไม่ได้แล้ว เซนส์ของนักดนตรีน่ะ พี่เป็นครูสอนเปียโน ชื่อรัชนี Okay. I feel like you shouldn't trust anyone this episode and take their hand. ไหนขอดูหน่อยสิ Does she cut herself? Burn herself? Musician dystonia อาการนี้เนี่ยไม่ได้เกิดกับนักดนตรีทุกคน แต่เกิดกับคนที่เล่นมากๆ ซ้อมหนักๆ คนจะเข้าใจว่ามันเกิดจากการซ้อมผิดท่าหรือว่าเล่นผิดจังหวะ แต่ She's ที่ not หลา had ยคน anyone to ไม่รู้ help ก็คือ her. คนที่เป็นโรคเนี้ยไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ เพราะความวิตกกังวล ยิ่งคนที่เป็น perfectionist ก็จะยิ่งเป็นบ่อยเลย Yeah, if you're a perfectionist and you have an issue like this. แล้วไอ้ที่ว่ามา มันมีทางแก้ไหมคะ See what I mean? It's like they reel you in and get you to like want something. And within that something is a consequence. See? That's why you shouldn't be really trusting of people. อยากลองดูใหม่ไหม I wonder if she hasn't been able to play since her mother died. They spoke about power and control. How many of these women are out there? It's not the same actress. Or it doesn't. I didn't think they were. Piano. She's got a good stretch as well on her hands. ที่จริงแล้วเนี่ย พี่คิดค่าสอนเป็นรายชั่วโมงนะ Oh, do you?
How ซ้ much อม is ตั้งแต่ that? 6 โมงเย็น หนูยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนไหม แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะปฏิเสธพี่ใช่ไหม Yeah, she's curious. อืม Oh, here we go. เชื่อพี่ แล้วทุกคนจะหันกลับมา I feel like whenever I see with that, it's like a secret club, but it's not a good secret club. She's looking for the. Oh, is that their room open? Because we still have the ghost of the dead first wife. So when does she make a reappearance? Because we saw like a small snippet. Okay. Something wants you gone. Well, it looked like her because whatever did that to her was wearing the same outfit she was wearing. ทำหน้าอย่างกับเจอผี But it could be like a ghost. ข้างในนี้มีผีหรอ She's about to see the picture. Yeah. She's not gonna be happy. ทำไมลูกแม่หนูถึงมาอยู่ในนี้ Where did you think it was gonna be? ทำไมหนูต้องฟังไอ้คนที่มันมาแย่งพ่อไปจากหนูกับแม่ด้วย รู้ตัวไหมเราให้แม่หนูทุกข์ใจจนต้องฆ่าตัวตายอ่ะ รู้ตัวบ้างไหม Oh, right, ไม่ต้อง what? มาคิดว่าจะมาเทียบตัวกับแม่นะ ผู้หญิงต่ำๆแบบคุณอ่ะไม่มีทางเทียบแม่หนูได้หรอก พี่พูดอย่างนี้ได้ไง All the times for him to come in. ขอโทษนะเขาดูนี้ Why? It wouldn't be sincere. If she apologized, it wouldn't be sincere. Whoa! ขอร้องนะอย่าทะเลาะกันเลยนะ Oh my god, this family. Why are you apologizing? I mean, he technically slapped her. I don't know why I said technically. He did slap her. Is it me or does it feel like the life is draining out of him? Oh, so you knew her. ยิงหยุดฟังก่อน พี่กับผมไม่ได้รักกันแล้ว แล้วก็จะหย่ากันอยู่ดียิง But was she supposed to be her friend? ในโซนของบีเขาสนิทกับแม่มาก เขาเลยต้องหาใครบางคนที่จะโยนความผิดให้ เพื่อที่เขาจะได้ยอมรับกับความสูญ So many layers being added to this story. The fact that she knew her makes you kind of go, huh? ทนหน่อยนะทนหน่อยเราจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะ That was an additional ATR because the whole พี่รักอิงนะ tone of him changed. This whole perfect thing is being brought up again. Nothing is perfect, but people who desperate to achieve it will go to any means to get it. He just slapped his daughter and now all of a sudden he's horny again. See what I mean about the power and control? Did you want to start those practices at 6 p.m? Better call that woman. Is she gonna wait? I was waiting for the reflection of her to move at a different pace to what she does.คุณรัชนีใช่ไหมคะ
I want those lessons. หนูพร้อมแล้วค่ะ Fine, but that ready meant something else. See what I mean about the complete control she has over her? And the more control she has over her, the more she will be reliant on her. สิ่งที่เธอต้องทำก็คือ See? Like, ลดอัตราแล้วกินซุปของคนที่เธอเกลียด really? Seen as... is she now gonna be controlled? I mean, there is such a thing as having too much food and killing someone. Kill them with the food. It's like they're all of a sudden gluttonous. Something I really like this episode is the sound, the music, and the way the cameras kind of shift. If you watch it sometimes. Look, everyone's coming to listen. It's like an army of little kids to do her bidding. The perfect family now. She's back. She gives her something, but she wants something else in return. Like how the wind just is blowing the hair. It's interesting because they've kind of gone away from the cursed items and now are using like different forms of it. เคล็ดลับอะไรพิเศษให้คุณอิงอะค่ะพวกพี่ก็อยากจะได้บ้าง Here we ค่ะ go. พอจะแบ่ง More บ้างได้ไหมคะ control. And that is something I like, is that he's taken on this other kind of story of like creepy, unusual, supernatural things happening instead of just the cursed objects and away from the museum. Mm-hmm. นี่ไม่ใช่ว่านายเจ็บใจที่โดนไอ้นี่ปาดหน้าของที่อยากได้หรอกเหรอ No, he's too smart to just be like that. ไม่ดีแน่ครับเหมือนกับว่าเธอตั้งใจจะมากวาดของทุก She's ชิ้นในงานประมูล clearly she's up to something. ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยของชิ้นนั้นที่คุณกระทาอยากได้ นายพูดเหมือนนายไม่รู้จักฉันนะไต่ภพของที่ฉันอยากได้ ยังไงฉันก็ต้องเอามาให้ได้ ไม่ต้องกังวลใจไปหรอก I mean, Chayopop ฉัน does, เจอเย I guess, trust you to a degree, but you know, he clearly can sense something is wrong. And he's gonna recognize the tattoo. แก้วนี้ผมขอเลี้ยงแล้วกันนะครับ เรื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ เรื่องใน Just โอกา want ส a friendly conversation. ผมอยากรู้จักคุณ Oh, into the midnight madness. แต่กฎของที่นี่คือห้ามเปิดเผยตัวตนไม่ใช่เหรอคะ Oh, he figured you out. คุณเป็นประเภทที่สนเรื่องกฎอะไรพวกนั้นด้วยเหรอครับ และอย่างกฎที่ห้ามประมูลของโบราณเกิน10ชิ้นในงาน How ประ many มู did ล she buy? คุณสนด้วยหรือเปล่า ที่แท้ก็เรื่องนี้เอง ถ้างั้นฉันก็คงเป็นพวกที่ไม่ได้สนกฎอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละ Clearly not.
her บอก arc มา is ตรงๆดีกว่า just ว่าคุณต้องการ beginning. อะไรกันแน่ ผมก็อยากถามคุณเหมือนกันว่าคุณต้องการอะไรกันแน่จากงานประมูลครั้งนี้ Oh, he's a little bit เหตุผล frustrated. ส่วนตัวค่ะ Is it dome related? แต่ดูเหมือนคุณจะกลัวฉันเลยนะคะ มีของชิ้นไหนที่อยากได้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ I don't know if he's บอกฉันได้นะ maybe he could be partly Check it out, intimidated hi. because he doesn't know who she ถือว่า is. ต He อบแทน can't ที่คุณ read เลี้ยง on, เครื่องดื่มฉัน get a gauge on her. ผมว่าเอาไว้เจอกันในงานประมูลดีกว่าไหมครับ I don't know. She might get the upper hand. Maybe he will. Mm-hmm. ถ้างั้นเครื่องดื่มแก้วนี้ฉันขอเลี้ยงคืนแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องงานประมูลฉันรับคำท้าค่ะ ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอะไร She's definitely going to be a ฉันจะเอามา character เป็นของฉันให้ห we're มด going to really be invested in finding out and wanting แล้ว to เจอ know กั more นในงาน about. นะคะ Hmm. คุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์ See? They're toying with one another, but she has the upper hand here. That threw him for a loop that she knew who he was. Honestly, I don't even know if that's gun, because they could hire just an actor right there in that moment to sit there. I wonder if maybe he was doing something else. Is that him? Finally, he's eating. The way, like the sounds. As if something คุณ spiraling. ทา Like, ครับ oh, ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ let's have some fun. Ooh, that's nice what he's wearing. As it like literally looks like midnight. Almost like the twilight hour. I like how they think. I like how they're wearing all these little masks, as if people won't know who one another is. I feel like she might get the upper hand. The สวัสดีครับ CGI. ขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การประมูลในวันสุดท้าย Mm-hmm. และของชิ้นแรกที่เราจะเริ่มการประมูลในวันนี้ นั่นก็คือรอยัลเดนิสครับ ไข่ฟาเบเช่ อีกใบที่หายไป They're quite purposely ซึ่งเรา it's จะ quite เริ่มเปิด expensive. การประมูลในราคา 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ครับ 100 million. ฉันจะแก้แค้นให้นาย ฝากด้วยครับคุณประธาน Ah, this is how they're gonna do it. และราคาแรกครับ นั่นคือ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย The Hermit ครับ She's gonna play him at his own รา game. คาล่าสุดครับอยู่ที่ She clearly has 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ unlimited amounts of โดย money. The Side Twist Test ครับมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ I feel like he's playing into her 250 hands. ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ She's affected him too much. He's too eager. 300 ล้านดอลลาร์ to wanna สหรัฐ compete. ครับ คุณประธานครับ เราปล่อยชิ้นนี้ไปเลยครับ ผมทำใจเรื่องฟาบิเช่กันแล้วครับ Listen to the voice of reason. He's trying to help you here. You're not thinking clearly. และนับครั้งที่3ครับรอยัลเดนิสครับเป็นสมบัติของ But I thought she could only have 10 items. How many has she had so far? และของชิ้นต่อไปน่าสนใจครับ เป็นภาพวาด Sunflower ลำดับที่ 2 ของศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เราจะเริ่มต้นการประมูลของชิ้นนี้ที่100 ล้าน I mean, these are people that have to be billionaires, multi-billionaires. ยังไม่มีการยืนยันในการรับรองภาพเขียนชิ้นนี้นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นของปลอมนะครับรู้แล้วนะไม่มีใครโง่ประมูลของที่ดูเสี่ยงขนาดนี้หรอก มาที่ 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ Piper, and she's buying everything. อย่าเป็นคนโง่นะครับ เงียบนะ 300 ล้านดอลลาร์ Oh, why are you playing into her ใครให้มาก hands? กว่านี้อีกไหมครับ จะเริ่มนับครั้งที่ 1 Yeah, right, see? ครั้งที่
Like, why would you play into her hand? How foolish และ are ครั้ง you? ที่ 3 ครับภาพวาด Sunflower ครับเป็นสมบัติของ The Hermit ครับ คุณกระทาครับ ไทยพบหยุดพูด เครื่องฉันกำลังร้อนนะ Yeah, we could tell, but she's affected. She's. The See? High Priestess ครับ The Hermit ครับ The High Priestess ครับยินดีด้วยครับ Yeah, this is how much money it's going up ชิ้น by. ต่อไปครับกำไรคริสตัลโบราณที่ถูก The สร้างขึ้น sword จาก crystal. เรือ Here we go. ขององค์เดียวในสมัยเหตุ Ah. ซึ่งมีพลังในการชำระล้าง และดูดซับ Negative สิ่งอัปม energy งคลยิ่งบริสุทธิ์มาก ก็ยิ่งทรงพลังมาก เราจะเริ่มการประมูลที่ That's got to relate to the story we're seeing on the other ดอลลา plot. ร์สหรัฐครับเชิญครับ แล้วราคาตอนนี้แตะไปอยู่ที่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ Yeah, she's like, bye bye. Yeah, it's too much money. 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ Too. มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ คุณกระทาครับ ผมขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ Yes, ปกตินายไม่เคยขอฉันเวลาจะพูดอยู่แล้วนี่ because there's something important he wants to say. ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆคุณโดมเริ่มมีบทบาทกับคุณกระทามากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณโดมหน้าตาเหมือนน้องชายของคุณกระทา แต่ผมไม่อยากให้คุณกระทาเอาชีวิตไปผูกติดกับคุณโดม There มาก we ไป go. นะครับ So, did remind him เพราะโลก of ที่เราอยู่เป็นโลกที่อันต family. ราย นั่นหมายความว่าคุณโดมจะต้องเจอกับอันตรายเหล่านั้นด้วย That's true. แต่ถ้าคุณต้องเสียคุณโดมไปอีกคนหนึ่ง How would that? Yeah, ผม would ห he วัง be able ว่า to คุณจะไม่ continue คิด on? ทำอะไรโง่ๆนะครับ I was thinking because if he lost his brother once before, imagine thinking you're going to lose him repeatedly again. 3,000 ล้านดอลลาร์ครับนายหมายความว่าไง ผมรู้ว่ายังไงคุณก็จะช่วยคุณโดมให้ได้ He's telling you go for it. ทำให้สำเร็จนะครับ He knows you better than anyone. ขอบคุณนายมากนะไทยพบ และ It's interesting it says- ล่าสุดอยู่ที่ 3,000 ล้านดอลลาร์ I guess it says 3,000 million US dollars, but in subtitles it's saying billion. เราจะเริ่มนับ That's a bit interesting there. นับ 2 นับ 3 ครับ Oh, that was very intentional. 'Cause she would have bet on that more. ดอลลาร์สหรัฐครับ และการประมูลในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ And now she knows how important this is, and clearly to him, something very important. She could take it. This is why her card was the High Priestess. Right now, she's in charge. Everything's symbolic.ฉันคือผู้ขับลำนำสรรเสริญพระเจ้า Book of Revelation. ผู้รอวันที่พระองค์จะสำแดงการอัศจรรย์ในท้องฟ้าและแผ่นดิน เป็นโลหิต เปลวไฟ และลำควัน Day of Reckoning has finally ดวงอาทิตย์จะ arrived. กลายเป็นความมืด ดวงจันทร์จะกลายเป็นสีเลือด End ด of วงดาว days. จะถูกทำลายกลายเป็นหินตกมายังพื้นโลก ก่อนพระองค์จะเสด็จกลับมา คือวันอันยิ่งใหญ่และน่าสยดสยอง This is why she let she have that. ฉันได้ของที่ฉันอยากได้ไปแล้ว ของชิ้นนี้ฉันยกให้คุณค่ะ ไว้ถ้ามีของที่ฉันอยากได้อีก I'll ฉั take น it จะ from มา you. ขอรับไปจากคุณนะคะ This is okay. And it was so obvious she was just playing. He was playing into her hands, and it was ridiculous how easy she could manipulate him into that. But I guess it goes with the มี episode. ดในมือ Okay. Just scaling it. At least she's got things on her hands. Are you now also eating the food? ทำอะไรกินอ่ะ He's จะขายถาม constantly. ไปนั่งชิวๆก่อนนะคะเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ โอเค It's gonna run out. Eventually, she's gonna have nothing left. Like, see, this is what happens when you get too greedy.
and she'll get desperately needy. Boarding School Massacre. It wasn't all those kids that we saw, was it? Did she kill all those kids? ไม่มีจ้ะไปนั่งที่โต๊ะนะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟ งั้นหนูนั่งรอที่โต๊ะนะคะ หิวจะแย่แล้ว Oh, can we go back to that Boarding School Massacre? หน้าตาน่าทานมากเลย Oh, they're not going to like it as much though because it doesn't have that special ingredient. Watch. See? ทำไมรสชาติมันแปลกๆ ไม่เห็นเหมือนที่น้าอิงเคยทำเลยอะคะ มันขาดอะไรบางอย่างไปครับ See, something's missing. น้าอิงไปทำมาใหม่ได้ไหมคะ พอดีว่าของมันหมดตู้แล้วอะค่ะ ของมันหมดก็ไปซื้อมาใหม่สิครับ They're so desperate for it, เอา see? ไปเลยครับ คือ อิงเอาไปหมดเลย เอาเงินผมไปหมดเลย เอาไปหมดเลย น้าอิงไปทำมาใหม่นะคะ ถ้ามันไม่พอ Wow, see what เอา happened? ไปเลย น้าอิงไปทำมาใหม่ มาของอยู่ที่ไหนไป น้าอิง มันไม่พอ น้าอิงไปทำมาใหม่ โอเคค่ะทุกคน อะไรเก่าเลยเลย โอเคค่ะ พี่สาวนะคะเปิดประตูหน่อยค่ะอยู่ในห้อง See, everyone wants what. Yeah, see? How much power she has over everyone? คุณลิสาคุณอิงมานี่เลยคุณลิสาอยู่ไหนคะคุณนั่นแหละเป็นคนผิดเลยทำให้พวกพี่ต้องใช้เกลือนั่นน่ะ I like how she's getting the blame for everything. นั่นไง One bag. Fight. They'll kill each other for it. Yeah, see? People turn on one another. It's all about the power and control. See how madness ensues? She gave them all enough for her to have control over them, but then took it away. Yep, you're surrounded by the chaos. Is the dad dead? I knew it! I knew it! He's crying. Oh, it's her! คุณอิงมาทานด้วยกันสิคะ Is that... Why is she... เนื้อคนเนี่ย อร่อยดี Why are you cooking his flesh? ลองมาชิมด้วยกันไหมคะ No, not really. แกเล่น Yeah. กับครอบครัวฉันทำไม ฉันก็มาเพื่อช่วยคุณอิงไงคะ And this is help? เห็นว่าเป็นคนกันเอง ฉันก็เลยจะมาบอกวิธีทำเกลือพวกนั้นให้ Human flesh. เพื่อที่จะต้องการให้ใครอีกคนมีความสุข มันก็ต้องแลกมาด้วยน้ำตาของอีกคน Ah. ไม่แปลกเลย ที่เกลือเสน่ห์นี้ จะทำจากน้ำตา ของคนที่กำลังเจ็บปวดที่สุดในชีวิต กลั่นออกมาเป็นเครื่องปรุง So it's tears of pain. แต่ว่านะคะคุณอิง มันควรจะเป็นน้ำตาของใครดีคะ Wouldn't the daughter have ไม่เคยมีใน given ตำรา you บอ a ก better ว่า taste? จะต้องเป็นน้ำตาของคนที่เรา Ah, that's why, เป็น okay. น้ำตาของคนที่เราเกลียด หรืออาจจะเป็นน้ำตาของคนที่เราไม่ต้องการจริง Ah, she has 3 options. ๆ อย่างลูกเลี้ยงของคุณอิง I was waiting for this moment to come about the stepdaughter. จับมีดในมือนี้ไว้ให้แน่น แล้วใช้มันกับคนที่คุณอิงอยากให้เขาหายไปจริงๆสักที But wouldn't she be arrested for murder? It's the voices as well, like whispering to her. See? They're both doing it. Both of them are doing this to them, see? I wonder what they are exactly. ดูเหมือนว่าลูกเลี้ยงของคุณอิงเนี่ยจะชอบเนื้อของพ่อแกมากเลยนะคะ เคี้ยวไม่หยุดเลย แก
I mean, you ate your own father's flesh. แกแย่งพ่อมาจากฉันกับแม่ทำให้แม่ฉันฆ่าตัวตายยังแกนะ I guess their tears and their rage would be the perfect salt ingredient. เข้าใจละงั้นก็มาจบเรื่องนี้กันวันนี้นั่นแหละ Fight to the death. Oh! If you pull it out, no, if you pull it out. Yeah, he's dead. แกทำให้ชีวิตฉันไม่รอดแกนั่นแหละที่แย่งทุกอย่างไปจากฉัน I mean, neither of you had a perfect life. โดยความเพอร์เฟกต์ไปจากฉัน Oh my. Insane. Both of them. She got the upper hand so easily as well. She's got a taste now for human flesh. รสชาติของความเจ็บปวดอร่อยสำหรับผู้ชนะเสมอ Hmm. She is gone, like completely คนของ now. ผู้ชนะ Yeah. So they pick two people and then they do the bet. They're gonna kill her, right? And get her tears? ฉันจะบอกเคล็ดลับสุดท้ายอะไรให้ Which is what? การที่จะมาเป็นผู้หญิงเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก Every house, the victor emerges. And they saw the children. ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่ดี Are they all gonna jump off the building? There's the mom. เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นผู้นำที่ดี Right? How freaky that we all saw the kids earlier, now they're all just covered clearly in their parents' flesh, having killed them. Okay. She's bringing them to this woman. An army. ซึ่งมันเป็นเรื่องยาก ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ทั้งหมด So they work for her. But if you have a little bit of magic, a special kind of magic, It's just her. Both of them were her and mixed into one. everything will be possible. Okay. What is she? It's very cultish. It's literally a cult. So there's one woman who has it all. อีกไม่นานเวลาแห่งการคืนชีพจะมาถึงแล้ว So it's very biblical, the resurrection. Oh. That cursed body, I'm guessing, will bring the end of days? Because they spoke about Revelations, the book of Revelations. เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรล่ะครับ Now that I've eaten. จูนบอกว่ากำลังหาทางช่วยผม ขอบคุณมากนะครับ I don't know if this is the best way now that we watched the episode and what's happened. สร้อยเนี่ยทำมาจากผลึกเกลือ
โบราณเขาว่ากันว่าเกลือคือของที่บริสุทธิ์ I feel soup was to มี keep พลังใน away การ like ปัดเป่า bad และ things. ดูดซับพลังงานที่ชั่วร้าย Well, let's see. Hopefully that helps him later on. นายต้องใส่สร้อยนี้เอาไว้ Okay, I But have to hand remember that. Bad possibility of him taking it all. แพงมากไหมครับ แค่นี้ขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอกนะ เกี่ยวอะไรกับคนหน้าแข้งนะครับ ผมก็ไม่มีคนหน้าแข้งให้ร่วมเหมือนกัน He's not asking you to pay him back in that way. He just wants you to survive. โดม ฉันไล่นายออก Oh. กลับไปอยู่โลกปกติของนายซะ To your ordinary อย่า world. กลับมาที่นี่อีก Okay. That was an interesting way to end it. ที่นี่ไม่ได้ต้อนรับนายอีกแล้ว Is he trying to protect him here? If he gets rid of him, then he can't be hurt. Of course, he can't go back to his ordinary world because ครับ isn't he? This isn't really him. Like this isn't the จากนี้ไป that dome from before. คุณจะหาที่นี่ไม่เจออีก Interesting that they're doing it right here, right before the halfway stage. Clearly, like this is Act 1. คนอื่ We're นจะ about to ว่า head ยังไงฉัน into ไม่รู้ Act นะ 2. แต่ฉันจะไปเยี่ยมนายให้ได้เลยโดม Will he be able to see you? Recognize you? Remember? I mean, if it's to protect him, you're trying to do the right thing. But from what we got with that woman and what she was doing with those children, I don't know if that's going to help you. Does he even have a place to go back to? Wait, is that Nanon? It is. Interesting. Does he have a limp? Does he have a lame leg? Oh no. Oh no. Is he gonna create the perfect woman? His story arc is about to happen. ผมจะมา Well, firstly, what did all of you think of the episode? I have to be honest, I did find this so far to be the episode I was least interested in overall. Still, like, there were moments that really captivated me with who the woman is, the High Priestess, we'll call her right now because they haven't revealed her name. At least not in the episode. When the kids flew off and then they managed to get to where she is, I was like, okay, this is another set of children that have she's either taken or have gone to her, that she's had some sort of control over. She's almost like the Pied Piper. It was interesting about the sword and perfection, and people wanting to achieve perfection, and the cost of it. And the story had interesting moments, like in and how she knew the father and how it all came about. It seems like it was all manipulated
for them to do this, so to kill the father or mother, the first husband or wife, and then have a new person come in and the kids hate them and then kill them because they all came together at the end. The kids, they all obviously succeeded and they're the ones who survived the future. There was a whole thing about the Revelations, Book of Revelations, that was read out at the end of days. Like the end is coming, like who will be the savior to save them all, if there is one. So it became very biblical, this episode, like very biblical, more than it has been before. Obviously there's elements of it throughout, and it was interesting because obviously it felt like they used an extra for Gunn, so maybe he was busy or he just wasn't needed for that episode, just as like they could do a stand-in. Then him being kicked out, it felt like protection, but is it protection? Because then he's left by himself. And I don't know. We'll see how it goes, because obviously the whole sword crystal and all of that, the sword and what it was supposedly made from and why it was so potent. But the whole fact that she was both of these women controlling these people was very interesting, because I wonder how many times she was able to split herself. Could she be like thousands or hundreds of people or beings manipulating and controlling you? So that was very, very interesting. Obviously, the High Priestess is, right now, the most intriguing part, because she's been brought in. Here's this new antagonist, and she's strong and she's powerful and she has unlimited funds and means and clearly like control over people. Interesting that they brought Nanon in at the end. Very interesting there. And then him having the mannequin as if he's going to build the perfect woman. And he walked in a certain way, so there's something going on with his leg. And I'm not sure what that will be. I'm not watching what's coming up next parts. I don't like to. I like to just go into the episode blind. But yeah, interesting moments. Like the distortion of the camera. That they really played up with the music, but it was very eerie music, and it really did work. And just the characters were interesting, but I do feel like I wasn't as invested. But it was smart of them to make you feel like, oh, these are two separate episodes. Like I said earlier, it didn't feel like it was part of the regular cursed items, and then actually as it went along, it exactly is. They just lulled you into a full sense of this is something different, and actually it all ties in, and it's all to do with the cursed item of the mummified corpse and who that really is. Maybe it's Doom, and once he's reawoken, that's when the end comes. Plus, we got that moment where Tripod said, like, he reminds you of your younger brother. So, I think a lot of us were feeling like, is there a family connection with how he reacted to him? What is actually going on? Was he the body that was burnt years ago? And so, it's always that guilt that he couldn't save his younger brother. But yeah, very biblical. I didn't expect it to be so heavy-handed with the biblical sense. We'll see where it's going, because obviously she's come into it now, the High Priestess, and it feels like she's building an army, especially of children. I guess the blood of the pure. And we'll see where it goes from there, because now that Dome has been kind of kicked out, she kind of can swoop in and try and manipulate the situation into her advantage, because we don't know how strong she truly is. And will the soul crystal chain, will it help? The ankle brace, it might not. It might have no power against her. So that, like, elements like that were very intriguing. I just found it not the most enticing for me episode, but had really good, like, gotcha moments.